Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini n tṣebḥit n wass akini n 9 yebrir 2020. Ṣbaḥ lxir fell-awen, anda ma tellam, d ass amerbuḥ fell-awen, fell-aneɣ, ma yebɣa Rebbi. Nuɣal-d akka i tṣebḥit akini bac ad d-nawi, ad d-nesmekti lḥaqiqa d acu yellan, d acu yellan, d acu i ɣ-iceɣben ussan akini, akken teẓram d aṭṭan coronavirus. Ad d-iniɣ kan tamezwarut, akka d-tettwalim tamdint n Tizi Wezzu, ad wen-d-sekneɣ dakini les images akini, le centre-ville, teɛmer, teɛmer, ɛemren iberdan, leḥḥun lɣaci, tella la circulation, elle est presque normale am wussan nniḍen, ur s-teqqareḍ ara d ussan n leḥder, akken ilaq ad yili, imi qwan lɣaci yetteffɣen i tṣebḥit, axaṭer tameddit sɛan juste 3 swayeɛ, ilaq ad qḍun lecɣal-nsen, ad uɣalen ar yexxamen. Iḍelli nwala-t ɣef 1:30 xlan iberdan. Lmeɛna-s, ttruḥun-d akk yimdanen ṣṣbeḥ ar tlemmast n temdint bac ad frun lecɣal-nsen, u ad uɣalen ɣer yexxamen bac ad kemnen deg yexxamen, akken teẓram d lqanun i d-tessufeɣ lḥukuma, bac akkenni nekkni dagi di lwilaya n Tizi Wezzu, ilaq ad yili ukman akini deg yexxamen ɣef 3 n tmeddit alamma d 7 n ṣṣbeḥ n wass i d-iteddun. Voilà, donc, ɣef wayakini, ifi yeqwa lɣaci akka d-twalam dakini, teqwa la circulation automobile, ay rnu ar wayakini, aṭas les commerces iɣelqen, commerce n llebsa, les commerces n leḥwayeǧ nniḍen, lmakla, leqhawi ɣelqent, les bars ɣelqen, kulci, kulci yeɣleq, yeɛni, menɣir tiḥuna n lmakla, les supérettes, tiḥuna n les quartiers, llan tura semmḥen-as i wid iznuzuyen la pièce détachée bac ad fetḥen, llant kra n les librairies, kan akka papeterie s lemɣawla, winnat, wid iznuzuyen akk tistiluten, iznuzuyen ixeddmen des petits services, winnat, amek i s-qqaren, les photocopies, xaṭer tteḥwiǧen imdanen tiswiɛin s lemɣawla leḥwayeǧ akini. Donc, menɣir wikini akk d igezzaren, bien sûr, wid iznuzuyen iyuzaḍ, ixeḍḍaren, wid iznuzuyen lfakya, wikini fetḥen. Donc, tella lbusṭa, lbusṭa fetḥent, rnu-yas l'Actel, neɣ l'agence commerciale n tilifun akked internet. Llan srabes nniḍen, akka am, voilà, kra lbankat, akka am lbanka n la BAD, nwala-tt tefteḥ, axaṭer les immigrés ttawḍen-asen-id idrimen ussan akini. Donc, mačči d CCP yesɛan ar lbusṭa ad d-ssufɣen idrimen-nsen. Donc, tefteḥ la banque n la BAD, nwala-tt, voilà, bien sûr, la plus grande activité, lxedma, leqdic ameqqran, yettili-d di sbiṭar asdawan Muḥemmed Nadir, dagi i temdint n Tizi Uzzu, akken bla ccek i d-yettili anda nniḍen, ladɣa srabes yeɛnan aṭṭan akini, des maladies infectieuses, akken sen-qqaren, donc, akka am aṭṭan akini coronavirus. Lweqt ideg nesla belli les médecins privés, les spécialistes surtout privés, ktra deg-sen ur fettḥen ara, neɣ ma fetḥen s tilifun, u llan kra ur d-steqbilen ara, ur d-steqbilen ara lɣaci, donc akka i nesla, on va vérifier ɛla kulli ḥal ar zdat. Donc, d wakini kan i bɣiɣ ad t-id-nini. Ma tebɣam ad d-nesmekti les chiffres n yiḍelli, tettwalim-ten-id, tettwalim-ten-id dakini, le défilement akini i usawen. Donc, iḍelli, yessaweḍ iḍelli n wass 8 yebrir 2020, ssawḍen 1572 n yemdanen i yuḍnen aṭṭan coronavirus, yennerna s 105 par rapport ar sdiḍelli. U diɣen wwḍen leɛfu Rebbi 12 yemdanen, d ayen i ssawḍen wwḍen tura leɛfu Rebbi di tmurt n Lezzayer 205 n yemdanen. D acu kan, azal 237 n yemdanen i iduwan di tmurt n Lezzayer ḥlan, alḥemdullah. Tura ma neqqel-d ɣer Tizi Wezzu, tamezwarut ad d-nini kan la DSP neɣ la direction la santé la wilaya txebber-d iḍelli belli ttwaṣeddaqen-as-id, ma nezmer ad t-id-nini akka, c'est un don, bien sûr, d aṣeddeq, mais s trumit ẓriɣ amek, donc s trumit c'est un don, s teqbaylit ad as-nini, bien sûr, d aṣeddeq. Donc ttwaṣeddqen-as-id rebɛa les ambulances, rebɛa les ambulances, donc yiwet tefka-tt i le CHU n Tizi Wezzu, tis snat ar sbiṭar n Draɛ Lmizan, tis tlata di sbiṭar Iɛeẓẓugen, tis rebɛa di sbiṭar n Tegzirt. Di tama-s, le CHU n Tizi Wezzu ixebber-d belli yettwaṣeddeq-as-id yiwet l'ambulance sɣur Soummam, l'entreprise, la laiterie Soummam, akken yettwassnen, teẓram akkit. Nesla diɣenni, mais c'est pas confirmé, tama n Yiflisen tettwaṣeddeq-as-id yiwet l'ambulance sɣur waqila Zidane, neɣ la fondation Zidane. Ad nuɣal ɣer imuḍan dagi di lwilaya n Tizi Uzzu, yewweḍ leḥsab-nsen ar 51 yid-sen, donc i yuḍnen dagi di lwilaya n Tizi Uzzu. 51, donc ar yiḍelli, voilà, 51 n yemdanen, aniwi nnernan s tlata, aniwi wikini, d yiwet n tmeṭṭut n 34 n lesnin, taddart Tizi n Temlalt, tɣiwant n Yiflisen, yiwen wergaz n 52 iseggasen di leɛmer-is, taddart Tamasit, tɣiwant n Buɣrib, akked yiwet n temɣart tesɛa 73 iseggasen di leɛmer-is, taddart Icerɛiwen, tɣiwant n Tizi Raced. Meɛna yeffeɣ-d lexbar belli tewweḍ leɛfu Rebbi, ad tt-iṛḥem Rebbi, u ad tt-iǧɛel Rebbi d tajeǧǧigt n ṛṛeḥma, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Nnan kan diɣenni llan azal n rebɛa yemdanen icukten, sɛan aṭṭan akini, kumnen-ten, neɣ xedmen-ten mis en isolement, kumnen-ten, u diɣenni llan rebɛa i d-yewweḍ-d résultat-nsen belli ur ten-yuɣ wara s corona-yakini, i lweqt ideg 48 imuḍan, donc confirmés positifs, atnad ttdawin s ttawil iwumi qqaren protocole chloroquine. Ad d-nesmekti kan diɣenni, ihi, di lwilaya n Tizi Uzzu, ssawḍen 10 yemdanen i yewwḍen leɛfu Rebbi deg umi i d-iban waṭṭan-akini. Donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-nawi akka, ad t-id-nesmekti di tṣebḥit-akini, ad d-nesmekti akka un point d'information ɣef wayakini, f ayen yeɛnan aṭṭan-agi coronavirus. Aṭṭan coronavirus, anda llan wid iḥellun, akka am yiwen umuḍin tama n Draɛ Lmizan, n Ɛin Zawya, Ɛemmi Ḥusin, anda ssufɣen-d yiwet la vidéo-ines iḍelli, ibeggen-d belli yufa iman-is, icekkeṛ-d akkit, yerra tajmilt akkit i wid ibedden ar ɣur-s, duwan-t dinna di sbiṭar n Draɛ Lmizan. Ad nesmekti diɣenni aṭṭan akini mačči ur iḥuza ara kan nekkni, ur iḥuza ara dagi tmurt n Lezzayer kan, imi di tmura n ddunit iḍelli yewweḍ 1 480 932 n yemdanen i iḥuza waṭṭan akini di ddunit. Gar-asen, donc, llan 86 893 yewwḍen leɛfu Rebbi, yeɛni ṛṛeḥma Rebbi. Ma wid yeḥlan, 326 769 i yeḥlan, duwan ḥlan. Voilà. Di l'Europe, iḍelli ar yiḍelli, bon, ar ass-agi tura ur neẓri ara ad d-ibin tameddit-agi ar wanda yewweḍ lḥal. Iḍelli ssawḍen 750 000 n yemdanen i yuḍnen i tmura n l'Europe, i tmura n l'Europe. Gar-asen wwḍen 60 000 n yemdanen i yewwḍen leɛfu Rebbi. Di Marikan, ula d Marikan tečča tiyita s waṭṭan akini, imi azal n 400 000 n yemdanen imarikaniyen, wid izedɣen dinna, i yuḍnen aṭṭan akini coronavirus. Gar-asen wwḍen leɛfu Rebbi 13 000 n yemdanen, 13 000 n yemdanen. U yeffeɣ-d lexbar diɣenni iḍelli sɣur yiwen imḍebber n Marikan, wwin-t-id des médias akka internationaux, nnan-d même l'armée américaine tesɛa azal n 2000 les militaires i yeṭṭef waṭṭan-akini, u yezmer ad yennerni, xaṭer les conditions i ttɛicen les militaires, ils sont propices bac ad d-teḍru la propagation-akini. Donc, d wakini i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, ayen yeɛnan coronavirus, ayen nniḍen, balak ad d-nesmekti kan les sanctions, wid ur ttrespektin ara, amek i s-qqaren, le délai de confinement, di 3 tmeddit alamma d waddi ṣṣbeḥ, ɣef 7 n ṣṣbeḥ n wass nniḍen, zemren ad ttwaxeṭṭin s 3000 ar 6000 idinaren, neɣ s 300 000 ar 600 000 izemren ad ttwaxeṭṭin, u diɣenni le risque même la prison 3 jours, neɣ d la garde à vue. Wid ileḥḥun s tkeryas, zemren ad sen-kksen tikeryas-nsen, ad tent-ceyyɛen au fourrière, anda ttxelliṣen fell-asent, u diɣenni zemren ad sen-kksen ttawilat-nsen i s-ileḥḥun mebla ttesriḥ. Llan kra n les commerçants iwumi teḍleb ddewla, nnan-asen ilaq ad tfetḥem, ur ftiḥen ara, zemren ad ttwaxeṭṭin s 100 000 ar 1 melyun n centimes, u diɣenni zemren même ad ḥekmen fell-asen, ad ruḥen ar lḥebs d cehrayen ar 6 cchur. Donc, voilà, le confinement ulac, donc, wigi akk d les risques n bnadem ussan-akini, mais le risque ameqqran, c'est vrai, d tuffɣa, ma temlaleḍ yiwen yuḍen, ma ur texdimeḍ ara takmamt, ma ur tuqimeḍ ara, tzemreḍ ad d-tawiḍ aṭṭan i yiman-ik, d win i le plus grand risque. C'est pour ça, ma ur tesɛam ara ccɣel nécessaire berra, axir ur tteffɣet ara, qqimet deg uxxam i axir. D yir tiswiɛin i nesɛedday, ncallah ad ɛeddint s lɛejlan. Dakin i tmurt n Lezzayer, llan wid iḥellun, u berra diɣen i nettmenni ḥellu akkit, ama dakini ama anda nniḍen. Iḍelli, yewweḍ-aɣ-id lexbar belli Muḥend, teẓram, yessawel-d i ubrid, atan deg ubrid n ḥellu, yenna-d ça va, ayen yuɛren iɛedda. Lḥemdullah, nettmenni-as i Muḥend ad yeḥlu définitivement s lɛejlan, u ad d-yefk Rebbi ḥellu i yimuḍan nniḍen anda ma llan. Nettkemmil di lexbarat-nneɣ, bac kan ad d-nini tamsalt n ssmid, tamsalt n ssmid tettqelliq aṭas imekwan, anda ussan-akini tebda tazzla akka, tɛedda yiwen ubrid akka diɣenni, ixuṣṣ ssmid, xdem les listes, xdem akka, xdem akka. Yeɛǧeb-aɣ amer d lebɣi ad surveiller kan les commerçants, anda win ara yesspikulin ad s-fken tiyita qerrḥen u xlaṣ. Ma ixeddmen lxedma-nsen, ad ten-féliciter, ad kemmlen ula ad xeddmen akka les listes, ad ttuqamen. Mbeɛd wa iṣaḥ-it-id, ur t-id-iṣaḥ ara, ad iqwu umennuɣ, ad iqwu ccedda, ama d lebɣi, wid yeznuzuyen ssmid, ad kemmlen ad znuzuyen ssmid, akken znuzuyen leḥwayeǧ nniḍen, mais akka, tura ad tuɣal d tamsalt les listes, voilà, ɛla kulli ḥal, d wakini, c'est la gestion, la gestion tetxellef cwiya i temsal-akini, mais obligé, mi ara twaliḍ kra les images, amek i ttemdeggaren imdanen ɣef ssmid, tezmer ad d-tawi aṭṭan i yimdanen, axir ad xedmen les listes-akini, u ad qablen taswiɛt. Iḍelli nwala-d yiwet la vidéo, nwala-d yiwet la vidéo di Tazmalt anda taselwayt n ugraw aɣerfan, neɣ ẓriɣ ma taselwayt n tɣiwant i bɣiɣ ad d-iniɣ, l'Assemblée populaire communale, l'APC, d netta s yiman-is i ihudden yiwen n lḥiḍ i bnan kra, u qrib i d-xelqen lfitna gar snat leḥwari. Alḥemdullah, yerra-d Rebbi leɛbad ɣer leɛqel. Di tama n Buzgan diɣenni, iban-d akkenni belli tamsalt-nni, yiwet lḥala ḥercawen gar Buzgan village, Buzgan village akked lmir n Buzgan, ɣef temsalt, yeḍra-d malentendu apparemment gar wayen icudden la gestion n yiwen usenfar n lebni n unnar n ddabex uḍar, d'un stade. Yella-d lxilaf, neɣ ma nezmer ad s-nini akka, gar lmir akked taddart At Wizgan. I taggara, alḥemdullah, tefra, ɛla ḥsab akken nesla i lmir n Buzgan, yiwet la vidéo i d-yexdem, yessefhem-d amek i tefra lweqt ideg niqal uqbel, yessefhem-d amek i d-yella wayakini, d-yella lxilaf-akini, lweqt diɣenni i tama-s am taddart n At Wizgan, tessufeɣ-d un communiqué, tewwi-d ɣef teqsiṭ-akini, donc d tifrat, ncallah. Diɣenni Iɣil Tẓibwa gren-d iman-nsen bac ad qerrben, akken ad frun, ad tefru temsalt. Donc d ayen lɛali mi ara nsel akkagi ḍerrun-d, tettili-d tifrat gar watmaten, ladɣa di teswiɛin akka am takini. Tiswiɛin akka am takini, anda aṭṭan i lǧiha, rnu lmacakil nniḍen, amer lebɣi d leɛqel, akken s-yenna winna, amer yezwar leɛqel, ad yezwir leɛqel, ncallah, i kul timsal. D wakini, donc, i wen-id-wwiɣ le point de l'information di tṣebḥit-akini, lḥaqiqa d ayen d-newwi déjà iḍelli deg yiḍ. Ad d-iniɣ kan, micro ouvert tura, normalement ur d-yettili ara tura. Akka, gar-aneɣ imahat ssaɛa, s-nini nnefṣ n ssaɛa ar ssaɛa, Ad nuɣal ad ken-ǧǧeɣ d lmusiqa, lmusiqa i d-nxeyyer, wad ma tebɣam ad d-nuɣalet taswiɛt, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tinim kra, ad ken-id-neṭṭef avec plaisir. Alors, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad d-nemlil taswiɛt, akka attan 11:07 ddqayeq dakini ɣur-neɣ, di tmurt n Lezzayer, di tmura n berra ad tili d 12:07 ddqayeq. Ad d-nuɣal akkagi ɣef 11:45 ddqayeq, neɣ ɣef 12 ɣir rebɛa, sya ar dinna, ad ken-ǧǧeɣ d lmuziga-yakini. Tanemmirt-nwen, ar tufat. Azul, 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 azul. Aql-aɣ nuɣal-d, ruḥeɣ xedmeɣ-d yiwen ccɣel. Qqleɣ-d. Voilà, y a pas de secret pour ça. Ruḥeɣ, qḍiɣ-d kra iɣeblan, friɣ-ten-id. Aql-aɣ neqqel-d ɣur-wen bac ma tzemrem, ma tebɣam ad d-tessiwlem, tura le micro ad t-nefteḥ, tura ad d-nelli le micro ouvert. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Voilà. Le micro est ouvert, ma tebɣam ad d-tawim kra, ma tebɣam ad d-tinim kra, aql-aɣ daki yid-wen. Aql-aɣ srid, ma tebɣam ad d-tawim awal, ruḥeɣ, wteɣ ddura daki i temdint n Tizi Uzzu, c'est parce que ilaq ad ffɣeɣ, wama tigi ur tteffɣeɣ ara. Ffɣeɣ bac ad qḍuɣ kra n temsal laqent-iyi, donc obligé ad neffeɣ ɣef wayakini, donc surfet-aɣ, ɛeṭṭleɣ cwiya, nniɣ-d ɣef 12, taggara attan 12 u 17 dqayeq, wen-iniɣ surfet-iyi, Allah ɣaleb, yeṭṭef-iyi lweqt. Nelḥa-d deg ubrid, nufa-d llan lɣaci, tella la circulation automobile surtout, aṭas i ileḥḥun s tkeryas. Lmarci couvert nufa-d yefteḥ, wwi-d sselɛa, tella sselɛa tajdiṭ, ɣlay cwiya, attan comme ṭumaṭic, attan i 11000 i lkilu, tin lɛali, ha? Tella tayeḍ qel, 8000, meɛna yella wayen ixeṣren deg-s. Donc voilà d acu i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ. Nwala tella kra lxeḍra, tella l'essentiel, wi bɣan, voilà, wi bɣan ad yaɣ, yella lxir. Syin ad nerza ar tlemmast n temdint, nufa ar tlemmast akya, le centre-ville akya, ar tafwart-nni, le rond-point du centre-ville, nwala dinna, surtout meḥtutin cwiya di Lactel. Lactel ttheggin ad ɣelqen, axaṭer ɣef 12 ad ɣelqen. Aṭas n lɣaci yettrajun bac ad frun timsal-nsen, bla ccek internet akked tilifun, surtout internet, axaṭer internet igezzem, mačči am tilifun. Tilifun zemren ad k-t-ǧǧen, mais internet gezzmen-t. Yewweḍ ccher, yewweḍ ccher, ça dépend d acu l'abonnement i txedmeḍ, c'est automatique ad yeḥbes internet. Donc, nufa ḥettun bac ad frun timsal-nsen, qwan, qwan, je ne pense pas ad ɛeddin akkit akken walaɣ akkenni, ad ɛeddin, xas ttɣawalen, walaɣ ixeddamen n Lactel n Tizi Uzzu, tlemmast n temdint, xeddmen s terbaɛt, tiswiɛin quatre guichets i xeddmen, ttɣawalen, tiswiɛin ttɣawalen, akken qqaren cinq cinq, ad ɛeddin lɣaci, donc ur tqelliqen akka u xlaṣ. D acu, wala, quand même, yeqwa lɣaci, c'est yettrajun bac ad ɛeddin. Voilà, d acu nniḍen, wwiɣ-d kra n lexbarat akka i s-nini, devise iṣubb-d, devise i Wall Street n Tizi Uzzu, akken teẓram zdat le Café de l'Union, rrif la Badr, din i yettnuz devise dakini i Tizi Uzzu. Donc devise iṣubb-d ɣer 187 dinars, 1 euro, 187 dinars. Yella 200 dinars, iṣubb-d ɣer 18700, akken i t-id-yenna yiwen i iqeddcen dinna, à titre informel, hein, voilà. D acu ttselliken, xaṭer ma yeḥwaǧ yiwen ddwa, ma yeḥwaǧ ad iceyyeɛ, ad s-t-id-awin. Donc, d wakini iṣubb-d ɣer 18700. 18700 pour 1 euro. Voilà. Yella niqal yiwen lweqt yessaweḍ ar 20, ar 230, 230, 230, 230 dinars, niqal yewweḍ l'euro. Donc, c'est normal ad d-iṣub parce que wara yeḥwiǧen devise ussan-akini, kulci yeɣleq. L'avion-wat ur ttafgent ara, wid ara d-yerzun ar tmurt, diɣenni, wid yellan dakini ur ttruḥun ara bac ad ḥewsen, ama twalam diɣen ula d lɛumra, wid yettruḥun ar uxxam n Rebbi, ar l'Arabie Saoudite, widak-nni diɣen, la Tunisie, aṭas yettruḥun ad ḥewsen ar la Tunisie, yenqes ubrid ɣef wayakini, imahat i d-iṣubb devise, iṣubb devise ɣer 187 dinar, akken i ɣ-t-id-yenna yiwen deg umkan, ur ẓriɣ ara tura ma kif kif anda nniḍen, mi iṣubb-d 187 dinar. Voilà, d acu kan, d acu bɣiɣ ad t-id-iniɣ diɣen, nɛedda-d seddaw yiwen n lɛecc n Iblireǧ, d Iblireǧ i d-yusḍaden azrem. C'est une vipère pourtant, hein. Teɣli-yas-id d akessar, teɣli-yas-id ar seddaw n ubrid, umbeɛd ad wen-id-nefk ttṣawer n la vipère i d-yusḍen, iḍegger-itt-id d akessar, yenɣa-tt, tenɣa, temmut, d azrem, yemmut, mais yenser-as-id d akessar. Bien sûr, ur t-id-yetbiɛ ara, axaṭer qwan lɣaci ileḥḥun sya u sya. Mi yecba-d Rebbi, dak ad yili le confinement akini, ad t-id-yetbeɛ bac ad t-yessali d asawen ad t-yečč. Voilà, ad d-nini kan, qlil, yeɛni, Iblirǧen tineggura-yakini ur qeddcen ara aṭas, ḥemmlen fast food, ttruḥun ar les décharges, ttawin-d lmakla dinna. Lweqt n zik, Iblirǧen ttruḥun ar yigran, ttasḍaden-d akka izerman, iɣerdayen d wayen nniḍen. Voilà, asawaḍ ɣur-wen. Wi bɣan ad d-issiwel, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, on est à l'écoute, wi bɣan ad d-yawi awal. Aql-aɣ dakini, ad wen-id-nsel. En attendant, musique. Ad nawi musique sur musique. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ i Ḥakim Tissas i ɣ-ibudden tasa, tasa ɣlayet, Ḥakim Tissas, dagi di Tizi Uzzu, yernu ma tufiḍ, attan i 350 d asawen, ma ṣaḥ-ik-id. Nwala diɣenni le filet, ilaq ad teẓreḍ le filet, atan di 320. Eh oui, atan le filet atan i 320000 i lkilu, dakini di Tizi Uzzu, ar kra igezzaren, mačči akkit, llan wid iznuzuyen 250, mais diɣen ça dépend ma k-id-iṣiḥ wayen lɛali. Wama tasa, attan di 350, 380000, comme rien ad tali. Donc, wakini c'est une mise au point ɣef le chat en direct-nni, anda i d-yenna Ḥakim Tissas, Dda Muḥ yekkat tasa, mais c'est pas donné bac ad teččeḍ tasa. Tetteddu-d imahat di lɛid ar tayeḍ kan bac ad nuxem. Yekcem-d yid-neɣ Lmajid dihina en direct, dqiqa kan ad t-id-neṭṭef, ad uɣaleɣ ɣur-wen. Donc, azul a Majid, lɛeslama-k. Majid, un instant, un instant, a Majid, araj, araj, ur ssenseɣ ara ṣṣut, ur ssenseɣ ara. Et pour manipuler akk leḥwayeǧ akini, ur ẓriɣ ara acu ɣef akka, même la caméra tugi ad d-capter. Ah, oui, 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 oui. Ah, un instant, un instant, a Majid, dqiqa, ad ssaliɣ le périphérique i s ara k-id-ṭṭfeɣ, normalement, d waki. Non, mačči d wa. Mačči d wa. Ay, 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 oui, c'est, ur ẓriɣ ara acu ɣef i yexdem akihina, périphérique, capture vidéo. Voilà. Aji-d kan. Ma d wa. Non. Mačči d wa. Suref-iyi a Majid. Ad tṣebreḍ ciṭuḥ. Ur ẓriɣ ara acu ɣef akka, est-ce que ur d-ikapti ara? Normalement, ikapti-d, ah, c'est pas vrai. C'est pas vrai. Acu ɣef? Ah, oui, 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 oui. Oui, oui, oui. Oui, oui. Ah, un instant. Ilaq ad m-ufiɣ-d akkit, ṣber kan a Majid, ah. Qqim akken en direct yid-neɣ, dqiqa, ad d-neṭṭef d acu, ad waliɣ d acu lmuckel i yellan, mačči d wa. Ih, ncallah ad telḥu. Un instant. Ih, la caméra tugad ad telḥu. Suref-iyi. Suref-iyi. La caméra numéro 3. USB ta. Webcam ta. Alter ta. Aywa. C'est bon. Aywa. Azul a Majid. Azul a Dda Muḥend, azul imsefliden. Aql-aɣ nuɣal tikkelt n ṣṣbeḥ tameqqrant ɣur-k diɣen. Ah, bah, lɛeslama-k, ça va, ça fait plaisir, nekk ça fait plaisir ma akken waliɣ. Tu es l'un des fidèles des fidèles, l'émission, Ah, bah oui. Leqdic-nneɣ. Tanemmirt-ik. Tanemmirt. Le plaisir est partagé. Ah, bah, très bien. Amek, ça va? Ça va, Dda Muḥend, aql-aɣ ça va, aql-aɣ neḥjeb, yernu atan la température de 23 degrés, donc d anebdu, en quelque sorte. Ah oui, acḥal dinna? Acḥal les degrés? 23. 23. Eh, d anebdu. 23, d asfir. Ah, voilà, c'est beaucoup. Iḍelli ass-agi, même azekka. Donc nḥuss s unebdu. Oui, oui, absolument. Eh ben. Et malheureusement, ur nezmir ara ad nruḥ ad neffeɣ bac ad profiter, mais c'est pas grave. Akka ay axir. D ṣṣeḥ, eh. C'est vrai. Akka, netta d belli ur ǧǧan ara ad d-yawi taɣawsa sɛin lqaɛa, aci, Non, belli rǧan tura nekkni dakini, zik ttruḥun, ad ten-twaliḍ ddawaren sufella n yigran, umbeɛd dinna, ad walin azrem, ad walin aɣerda, ad ṣubben, ad t-id-ṭṭfen, neɣ ad leḥḥun deg yigran akkagi, ma yufa-d azrem, ad t-id-iṭṭef, ad t-id-yawi, ad t-yečč. Tura ttruḥun direct ar fast food, ttruḥun ar les décharges, ma ufan kra dinna, iɣ netta i belli rǧen tura nekkni ɣur-neɣ mesxen. Mesxen, axaṭer ttruḥun ar les décharges. Zik i belli rǧen ma twaliḍ yecbeḥ, bien, iqejjaren-is d izeggaɣen, aqamum-is d azeggaɣ, le reste d acebḥan akken i d abernus acebḥan. Eh ben tura non, tura ad n-twaliḍ mesxen. Mesxen iqejjaren-nsen, ur ttbinen ula ma d izeggaɣen. Ad twaliḍ iferriwen-nsen akk, ayen daki yemsex. parce que ikeččem ar, amek i s-qqaren, les décharges. Voilà. Tusma, zigi neqqar zdigit ur zdigit ara. Ula d melmi uɣalen d igutin mtnayen i ddunit. Voilà, absolument. Amek? Akka, akka, Muḥend. D acu ara d-teḥkuḍ ass-agi? Ass-agi ad d-neḥku cwiya, c'est-à-dire, nekkini, ça veut dire, ad fkeɣ kan yiwen ṛṛay kan akka, ur ẓriɣ ara, c'est-à-dire, est-ce que ad wufqen lɣaci neɣ xaṭi, ɣef wayen yeɛnan, c'est-à-dire l'organisation commerciale dinna. Parce que jusqu'à ce jour, donc, mazal toujours, c'est la même chose, et les commerçants, je pense qu'ils organisent ara, et tout ça, donc, txerḍeḍ. Ama le vrai Dda Muḥend, ccɣel am wigad-agi, ilaq, c'est-à-dire, c'est des maires, parce que le maire, c'est le premier magistrat de la commune, donc il a les pouvoirs et tout ça. Donc, j'aimerais bien qu'on, les commerçants, par exemple, un tiers, les sans-papiers et tout ça, ad ihḍer akid-sen, ad xedmen un plan, imi qqaren l'organisation, amek un commerçant organisé deg client-ines, tisya-nni, Bouwren, akked les sans-papiers daɣen, ilaq daɣen ad d-livrint, ça veut dire, sselɛa, et les commerçants, ensuite les commerçants ad sferqen, xaṭer Dda Muḥend, i tudrin ẓer, tiḥuna, c'est-à-dire, tiḥuna, tadfirt-a, zemreɣ ad d-iniɣ chaque adwar yesɛa taḥanut. Oui, oui. Donc, le commerçant, yessen i client-is quand même, akka d-nniɣ, donc, il va faire une liste, ad iruḥ à la Sopark, ad iruḥ à wanda d-ttawin iwren, donc, ad d-yawi leḥsab i client-is, ad sen-ifreq. Donc, je pense que tagi telha mliḥ, mliḥ, c'est pour éviter akk nitni, xaṭer tura truḥeḍ ɣer ttkubrin tessirt, neɣ ttkubrin la Sopark, donc, ur d-tewwi ara, bien, même Dda Muḥend. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Mais, donc, a Dda Muḥend, dagi, c'est-à-dire, isedwayen n tɣiwanin dagi di Fransa, tellement que sɛan un pouvoir mliḥ, mliḥ a Dda Muḥend, yella wanda, ça veut dire, xeddmen des lois, nutni i d-ixeddmen, même si ulac tent-iwsawen, mais sɛan tent-appliquer, parce que yesɛa awal, donc, c'est le premier magistrat de la commune, donc c'est à lui de, d'ailleurs, même tiɣiwanin mxalafent akk, ad truḥeḍ yiwet dagi, ad tafeḍ les lois weḥd-s, ad truḥeḍ ad tafeḍ les lois weḥd-s, donc sɛan quand même un pouvoir. Donc, amer vraiment da ɣur-neɣ, ilaq les maires, ilaq ad mobiliser. Amek akka i d-nniɣ, surtout ad tesmi dagi. Oui, oui. Donc, bac ad iddin lɣaci au maximum, xaṭer ma d akken la tteffɣen, ttruḥun ɣer Sopark ttkubrin, la ttruḥun ɣer tessirt daɣen, Dda Muḥend, c'est quand même akken le confinement-nni, il n'est pas respecté, vraiment, à 100 %. Absolument. Oui, oui. Donc, ilaq ad lɛeben rôle. Ata dagi tura Dda Muḥend, atan à 99 %, ça va prolonger le confinement-agi. Tura ass-agi ad d-yehder le président. Bon, ça veut dire, donc c'est pas officiel, mais lmitin yettilin et tout ça, donc c'est quand même, ouais, mliḥ, mliḥ. Absolument. Après, t'arrives, donc, akkagi, donc voilà, amek i d-tenniḍ, c'est-à-dire, wigad-agi ad d-ufan une solution i s-ilaqen, bac ad réglen problème-agi, donc ça va prendre du temps. Inchallah, teṭṭaf tamsalt lweqt, donc j'espère que bientôt ad d-afen une solution. Et lɣaci toujours, ilaq ad ḥadren iman-nsen, ilaq ad ttɣamin deg yixxamen-nsen, parce que nnfeɛ-nsen mačči d nnfeɛ n wayeḍ nniḍen, donc d nutni ilaq ad éviter au maximum, mais même les maires vont participer, voilà, parce que nutni sɛan pouvoir mliḥ, mliḥ, donc aya ad jemɛen, ad walin amek i d-afen tifrat, ad éviter aṭas n yikḍaṛ i d-yetteffɣen ara, voilà. Surtout ma ḥna ddawen smir, neɣ ddawen akka taɣawsa yeɛnan tout ça. Donc, d ṛṛay lɛali. Eh ben, d lɛali, eh ben, d lɛali. Voilà. C'est comme ça, Dda Muḥend, parce que icebbi-d Rebbi, ulac amek i tivitiḍ cci-agi. Donc, akken i k-yenna winna, ilaq au moins ad tivitiḍ le maximum que ur ttilin les cas ad kemmlen ad rrin, neɣ agad ara yemmten kullec. Donc, akken i k-yenna winna, uqbel, c'est-à-dire, ilaq ad nḥezzeb uqbel ad d-teḍru. Voilà, donc, d ayagi i yellan. Absolument. A Dda Muḥend. Inchallah, s wacu, inchallah, lɣaci ad fehmen akk lkul, parce que, inchallah, yeɛni, nlɛeb neɣ, c'est très sérieux, voilà. Absolument. Inchallah, d ayen i nettmenni, A Majid, merci. Tura, neḥjeb deg yexxamen, mais neqqim normal. Donc, c'est vrai que les premiers temps, on dégoûté cwiya, mais tura quand même, on commence à s'habituer, donc, nwulef. D'ailleurs, tura, wala tilifizyu, kra, heggat akk, ttaken ɣur-sen, amek ad prolonger, qqaren-as akk d ayen lɛali yelha, am bac ad prolonger, parce que d nefɛen, donc, u taswiɛt akk acu wala contre neɣ ḥaǧa, voilà, donc, ils sont pour bac ad prolonger, c'est normal. Akka i d-wwi. Ula d nekkni yezmer lḥal ad s-id-ṣubben, heddren, balak ad s-id-ṣubben arma d 12. C'est-à-dire ṣṣbeḥ, ruḥ ad d-teqḍuḍ kan akka rapidement, zdat uxxam-ik, tuɣaleḍ s axxam-ik. Voilà. Eh, c'est vrai, ça veut dire que peut-être c'est stratégie ixedmen, mais ilaq lukan, ça veut dire, copine deg Fransa, par exemple, ad teffeɣ, ulac le couvre-feu neɣ acu, mais kiki mačči ixeddmen dagi, donc ça, trois choses neɣ quatre choses yellan priorité ad txedmeḍ, sinon ayen nniḍen ur ttḥewwis ara ad tfehmeḍ. Donc, diɣen, c'est bien, mi teffɣeḍ, awi-d akken l'autorisation, ur tt-id-tewwiḍ ara, ad xedmen aprocès, ur nniḥ d-iḥed, voilà. D awal. C'est comme ça. Absolument. Donc, le couvre-feu, ah oui, ilaq akkagi. Oui, d ṣṣeḥ. I nekkni tura, c'est la solution à demain. Nekkni akken s id-ṣubben i winat akini la durée du confinement-nni, ṣubben-as-id ar 3, aṭas i d-yettruḥun ṣṣbeḥ ar winat. Parce que niqal, arma d 7, donc, sɛan, amek i s-qqaren, yiwen yesɛa lweqt, arma d 7, donc, ad s-yini, anef-as ṣṣbeḥ ur tteffɣeɣ ara, tameddit, ɣef saɛtin d asawen ad ffɣeɣ ad d-fruɣ timsal-iw, saɛtin, 3, 4, ad s-nini, neɣ ad s-yini ɣef 1 d asawen ad ffɣeɣ. Tura xaṭi, ɣef 1 d asawen ilaq ad tazzleḍ ad tkecmeḍ s axxam-ik, donc, axaṭer ɣef 3 yebda le confinement, u diɣen ffɣent-d les sanctions, et cetera, et cetera, voilà. Hadi hiya, voilà, ad d-yefk Rebbi leṣlaḥ. Oui, oui. Mais toujours, ça veut dire, akka d-nenna, tada, lukan tura 12 diɣen, yezmer ad teffɣen ɣef 6 n ṣṣbeḥ. Ça veut dire, acu yetteffeɣ-d, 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 toujours. Ur zmiren ad ffɣen. Donc, la meilleure solution, ur zmiren ad ffɣen ɣef 6 n ṣṣbeḥ, ɣef 7 d asawen. Ɣef 6 n ṣṣbeḥ, c'est interdit. Eh, voilà. Ok, oui, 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 oui. Eh, oui. Ɣef 7 d asawen. Ah, lukan xedmen, c'est-à-dire, l'autorisation, même si lemtel, ad nini, ur yemkin ad tt-id-imprimer neɣ acu, mais dagi, deg umayna tzemreḍ ad tefkeḍ un papier, stylo, ad tmarkiḍ le nom, le prénom, anda tzedɣeḍ, ad tkuciḍ akka, ad txedmeḍ aniwer tebɣiḍ ad truḥeḍ. Donc, ça évite, même si tesɛiḍ l'internet, neɣ acu, ad timprimeḍ l'attestation-nni u kullec. Donc, il y a des moyens. Oui. Des fois, même si tawaɣt deg stylo sɣir, ad tt-id-markiḍ, ad tmarkiḍ, ad truḥeḍ ad teqḍuḍ. I lɣaci yetteffeɣ leɛqel, yernu lɣaci ad yettanqas xilla, ur tteffɣen ara, ça veut dire, parce que yeẓra belli il est autorisé ad iruḥ ad d-yawi taɣawsa-ines, donc, mi iruḥ ad tt-yawi. Absolument. Eh ben, des fois, mi iruḥ ad d-yawi taɣawsa-ines, donc, Oui, oui. Kemmel awal-ik, kemmel awal-ik. C'est comme ça, Dda Muḥend, akken nniḍen. Absolument. Kemmel awal-ik, neɣ kemmel awal-ik. Neɣ xaṭer cbid Rebbi akken nniḍen, ur sɛiɣ la solution a Dda Muḥend. D'ailleurs, même les pays européens akk xedmen, ça veut dire l'autorisation akk xedmen, donc, mačči lḥaǧa iweɛren, tawaɣt stylo, ad tmarkiḍ, yeɛni, ad d-yaɛti tout ça, donc, ad d-yaɛti autorisé. Ad truḥeḍ ad d-tawiḍ lmakla, neɣ, par exemple, ma tesɛiḍ une convocation, une urgence au tribunal, neɣ tesɛiḍ convocation pour, ça veut dire, les urgences, neɣ acu, donc, tagi, c'est clair. Tzemreḍ ad truḥeḍ ad teẓreḍ quelqu'un de la famille, par exemple, imḍuran, neɣ acu, une personne âgée, donc, tesɛiḍ le droit ɣur-s. Tesɛiḍ le droit ad teẓreḍ un lieu de sport, ad txedmeḍ par jour, juste à proximité. Donc, d leḥwayeǧ-agi kan i autorisé, donc, même dinna, lukan ad xedmen akkagi, icbiḍ ɣef lɣaci, tteffɣen ara xilla a Dda Muḥend. Absolument. Mačči kan tura. Xaṭer sini yiwen, tura tkumaṣ ɣef 3, donc, yallah, ddu d uḍar-ik. Après, kif kif, ad tafeḍ daɣen, mi d-saqen akk, mi d-ḥasen akk, wi d-ǧǧir wa, wi d-teffeɣ leɛqel, donc, icbiḍ Rebbi, c'est pas une solution tagi. Donc, lukan kan axir ad awḍen tamuɣli-nsen, ad kopin ar dagi, amek i xedmen akk leǧnas nniḍen, c'est la meilleure solution a Dda Muḥend, voilà, d acu-agi kan i yellan. Tanemmirt-ik a Maǧid. Tanemmirt. Ad d-neqqim cwiya daɣen, atan dit, ncallah, daɣen ad nuɣal s ujdi. Ncallah, ncallah, tanemmirt-ik a Maǧid. Ass-akini, a Maǧid, a Maǧid, a Maǧid. Ass-akini ur yettili ara le direct-nni n 9 n yiḍ. Ad yili kan ɣef 5 d asawen. Ɣef 5 d asawen, imi ara d-fken le bilan. Donc, imi ara d-fken le bilan, ad d-fkeɣ le bilan, ayennat, ma tebɣam ad d-nehder, ad neqqim akkenni, ama balak d 6:30 ɣur-neɣ, 7:30 ɣur-wen. Umbeɛd, deg yiḍ akkenni, je ne pense pas ad xedmeɣ le direct-nni deg yiḍ. Donc, surfet-iyi, Allah ɣaleb, ass-agi ad nreyyeḥ cwiya. Voilà. Maɛlic, pas problème. Ouais. Bon, kunwi dagi, de toute façon, le bilan, neɣ à partir de 7:30 i d-yetteffeɣ, donc. Voilà. Ad nuɣal azekka. Ad nuɣal azekka. Nezmer ad neqqim arma d 7, ɣef 5 arma d 7, donc le temps keččini arma d 8, donc tzemreḍ mbeɛd ad aɣ-id-tefkeḍ le bilan dinna, di Fransa. Voilà. Eh, mais le bilan, a Dda Muḥend, à partir de 7:30 i d-yetteffeɣ. Eh, 7:30 ɣur-wen, c'est-à-dire 6:30 ɣur-neɣ. 6:30 ɣur-neɣ, ma neqqim arma d 7, donc tesɛiḍ la possibilité ad aɣ-id-tefkeḍ le bilan gar 6:30 d 8 ɣur-wen. Voilà. Ama tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Aya, beslama a Maǧid. Beslama. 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 Tanemmirt i Maǧid, Maǧid di Fransa, tanemmirt-ines, imi d-issawel, imi d-yewwi awal. Ur ẓriɣ ara ma yella win yebɣan daɣen ad d-yawi awal. Mulac, ad ken-ǧǧeɣ d lmuziga-yakini. D lmuziga. Voilà. Ma tebɣam ad d-nuqem ṣṣut n berra. Non. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ srid, srid seg Tizi Uzzu. Aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu. Ma tebɣam ad tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ di srid di Tizi Uzzu, wi bɣan ad d-yawi awal. Wi bɣan ad d-yawi awal, aql-aɣ dakini. Voilà. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. Ad iqbel Ṛebbi s waṭas n ttwab d lḥasanat wid ara iɛeddin ad ẓallen, imẓallan. Nekni nettkemmil deg winat, ad nkemmel s lexbar-agi yesseḥzanen i d-iffɣen, akka d-tettwalim dakini. Di tteswira-yakini i d-partaji Mass Rabia. Mass Rabia, yiwen uɛeggal di l'APW n Tizi Uzzu, donc, anda i d-yenna yewweḍ leɛfu Rebbi, surfet-iyi kan dqiqa, yewweḍ leɛfu Rebbi Mass Ǧwadi Meṣṭafa, d aselway neɣ d anemhal n uɣerbaz di Timizar, d gma-s n lmir Tmizar, t-iṛḥem Ṛebbi, Timizar, Sidi Manṣur neɣ n At Jennad, kul yiwen amek i s-yeqqar, isem n zik nekni neqqar-as Timizar n Sidi Manṣur, llan wiyiḍ ttsemmin-as diɣenni Timizar n At Jennad. Donc, yewweḍ leɛfu Ṛebbi, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i imawlan-is. D gma-s n lmir n Timizar, ad sen-id-ifk Ṛebbi ṣṣber akken ma llan, voilà, i twacult-is. Aṭas i d-iɛezzan tawacult Ǧwadi, yettwassen, c'est un syndicaliste, c'est un syndicaliste l'UNPEF waqila, ur ɣliṭeɣ ara. Donc, voilà, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Nettkemmil ad nesɛeddi kra n lmuziga kan akka de circonstance, voilà. Asawaḍ ɣur-wen, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu. Yezmer lḥal waqila neḥbes le direct akini, ad d-nuɣal tameddit ɣef 5 d asawen, iliwt di ttiɛad, iliwt di ttiɛad ɣef 5 d asawen, ma tebɣam ad teqqimem yid-neɣ, sya ar yimir ad d-nejmeɛ akkit isallen sya u sya, ad d-nawi d acu i d-yettilin, d acu i izemren ad d-yili, ayen i d-yeffɣen s wudem unṣib, nekkni nettawi-d surtout les informations vérifiées, les informations crédibles, tiswiɛin ur tent-nettvérifier ara nekkni, meɛna les sources-nneɣ neẓra vérifier les informations-nni. Donc, d wakini, u ma tebɣam ad d-tekkem yid-neɣ mbeɛd, ɣef 5 d asawen, ɣef 5 ad d-fken le bilan n waṭṭan-agi n coronavirus dakini di tmurt n Lezzayer. Nekkni, azal n nefṣ n ssaɛa mbeɛd, ad t-id-nkumanti, ad d-nawi akk les informations, ad t-id-nkumanti. Ass-akini, ma yebɣa Rebbi, ur yettili ara uynat, ur yettili ara le direct ɣef 9 n yiḍ, ad nuɣal azekka ɣef 9 n yiḍ, ma tebɣam ad d-tekkem yid-neɣ. Alors, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ken-ǧǧiɣ akka s lmuziga-yakini i d-nxeyyer, d lmuziga n YouTube, xaṭer akka teẓram lmuziga tesɛa question de droit d'auteur, donc il faut respecter les droits d'auteur. Tandis que kra llant kra les musiques, tettawi-tent-id YouTube, tettak-itent i wid iqeddcen sur YouTube, elles sont gratuites, donc tzemreḍ ad tent-tesxedmeḍ, ulac aɣilif fell-as. Donc, ad ken-ǧǧeɣ s lmuziga-yakini, u ad ken-id-mlileɣ tameddit, ma yebɣa Rebbi.